Mae'r gyda ni fan hyn tabl yn yr cronfa data sydd yn galw menus, ac yn y strwythur tabl menus mae'r tair o feysydd sydd yn galw menu ID, user ID ac menu name, ac yn y tabl hwn mae'r mynegai yn yr maes neu colofn menu ID gyda'i fath o data yn gyfanrif, nid jyst gyfanrif ond hefyd yn auto gynyddu gyfanrif fel hynny. Felly, pan ydyn ni yn mewn osod res yn yr tabl hwn, mae'r tabl yn awtomatig mewn osod gwerth yn y maes hwn, ac hefyd mae'n awtomatig yn gynyddu y gwerth yn y res newydd gyda'r gwerth 1. Er enghraifft, mae'r un res ar y foment yn yr tabl menus gyda'r gwerth yn y colofn menu ID diweddarach yn 17. Felly, pan dwi'n rhedeg datganiad MySQL newydd i mewn osod res newydd yn y tabl, dylai hynny yn cynyddu y gwerth yn y colofn menu item gyda'r rhif 1. Dewn i ni i wneud hynny nawr. Dyna'r canlyniad o'r gorchymyn hynny. A pan ydyn ni yn mynd yn ôl i diwedd oddi wrth y tabl, a dyna chi, mae'r gwerth nawr yn 18. Felly, ar y sgrin nawr, mae'r cod PHP sydd yn gwneud yr un peth. Just i esbonio beth sy'n digwydd, mae'r newidyn, $con, y newidyn sydd yn cynnwys y gwerth ar gyfer y cysylltiad gyda'r cronfa data MySQL. I ddechrau, mae'r hynny ei benodiwyd i ddim. Wedyn, gyda'r ffwythiant MySQL i tanlinell Connect, mae'r hynny yn gwneud cysylltiad gyda'r cronfa data gyda'r cred lythyrau, DB host, DB user, DB pass, a gyda'r DB name. Os ydy'r cred lythyrau yn cywir, ac mae'r cysylltiad yn llwyddiannus, mae'r ganiad SQL i mewn nosod y res newydd yn cael ei crewyd fan yma, ac wedyn yn cael ei benodiwyd yn newidyn $SQL. Wedyn, rydyn ni dangos yr datganiad SQL ar y dudalen. Wedyn, gyda'r ffwythiant MySQLi tanlinell query, rydyn ni rhedeg yr datganiad SQL. Wedyn, rydyn ni yn dangos y canlyniad o'r datganiad ar y dudalen. Wedyn, mae'n angen ni cau y gysylltiad i'r cronfa data gyda'r ffwythiant PHP MySQLi tanlinell close. Mae'r ar y sgrin nawr y dudalen gwefan ar gyfer yr cod PHP. Dewn ni nawr at rhedeg y datganiad
hynny trwy'r adnewyddu y tudalen. Fe naw yn pwyso ar y botwm F5 i adnewyddu y tudalen. Fan hwn. Nawr mae tudalen wedi ei adnewyddu gyda'r gwerth newydd yn yr datganiad SQL i mewnosod y rhes newydd yn y tabl menus. Ac hefyd, mae'r tudalen hefyd yn dangos y canlyniad o'r datganiad, sef y rhif 1. Os ydyn ni mynd yn ôl i'r PHP MyAdmin ac adnewyddu y tudalen drwy'r pwyso ar y botwm F5 fel hynny. A dyna ni, mae rhes newydd wedi ei gael ei mewnosod yn y tabl gyda'r gwerth diweddaraf ar gyfer y menu ID 19. Felly, yn ôl i'r tudalen wefan, mae rhif 1 ddim y rhif awtomatig cynyddu oddi wrth y colofyn menu ID, ond yn hytrach mae rhif 1 y canlyniad o'r gwerthydedd mewnosod i gynrychioli y gwerthydedd sydd yn llwyddiannus yn hytrach na'r anllwyddiannus. Felly mae'r cwestiwn yn codi, beth i'w wneud i gyrchu y gwerth diweddaraf o'r colofyn menu ID awtomatig cynyddu? Wel, yr ateb yw i defnyddio y ffythiant PHP MySQL tanlinell insert tanlinell ID. Mae'n angen i rhedeg hwnnw sydd ymlaen wedi'r rhedeg y datganiad mewnosod. Fi'n wedi achub y cod tarddiad. Wedyn, mae'n angen i mynd nôl i'r tudalen wefan, adnewyddu y tudalen i rhedeg y cod. A dyna ni. Mae'r naw ar y sgrin y rhif 20, ac os ydym ni yn adnewyddu y tudalen yn y PHP MyAdmin, mae'r PHP admin yn dangos mae'r rhif 20 gwerth diweddaraf wedi i awtomatig gynyddu yn y colofyn menu ID yn y tabl menus.